Iba muy tranquilo llegando a las Hermanas Mirabal y me estaciono aquí tranquilo a esperar mi semáforo que cambie a verde. Aquí me arreglo el coloche porque lo tenía pegado ya del sudor. Ese día hacía bastante calor. Cambio mi musiquita que estoy escuchando y pues nada, a esperar que cambie el semáforo y es cuando llega este motocimbio. Ese animal, porque no le encuentro otra palabra, viene de la nada y se me atraviesa por delante, como que yo soy adivino y descifro el futuro y sé que él vendrá de la nada a meterse. Y lo que me dice es, mira pa' los laos, mi amor, mira pa' los laos. Yo estuve mal o el animal ese se metió mal.